Ықылас сүресі. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ол Алла біреу. Алла мұңсыз, тумады да туылмады. Әрі оның ешбір теңдесі жоқ деп айтты. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад, ва лам якун лаху куфуан ахад. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد